beebipalavik . tere tulemast kuulama Õhtulehe podcasti beebipalavik . Mina olen saatejuht Katariina Toomemets ja täna on minuga siin kolm külalist . Hendrik Terras , Maria Terras ja väike Amanda Mii Terras . Tere ! Tere ! Tervist ! Mul on väga hea meel teid siin jälle näha , te olete vahepeal pere on suurenenud, kuidas kaks kuud uues ametis läinud on? Me ütleme kogu aeg, et me oleme nüüd suur pere, kui me kuskil käime. Tunnen küll selline. Väga hästi läheb. No ma võttes natuke seda Maria entusiastliku hoogu maha. Täiesti aus ollegi, ikka päris raske on. Et meil sattus see lapse sünd kolimisega suhteliselt ühte aknasse ja see on olnud väga pingelnik ja kohati. Et meil neid intensiivsed päevi on palju, ütleme. Seda küll ja ma ütlen tihti, et ma arvasin ennem, et mul on tohutult kiire elu ja et ma pean alati igale poole jooksma ja midagi ei saa rahulikult teha, siis nüüd on nagu tõesti kiire elu, et iga asjad läheb ainult jooksu pealt. Ma tahtsin küsida, et te käisite mul eelmine kord külas paar nädalat enne beebi sündi ja siis teil oli see kolimise teema alles nagu õhus, et millal te siis lõpuks uue kodu kätte saite ja kas jõudsite ikkagi suurem osa asju enne omadami tulekut ära viia? Ja meil oli vist lugu oli tegelikult selline, et nii kaua kui meil veel beebit ei olnud, siis ma olin piisavalt agar, et kogu aeg ise ka Hendrikule vastu vajalda, kuhu me kolime ja kuhu me ei koli ja mida me siis lõpuks ikkagi valime. Ja siis, kui Amanda mii ära sündis, siis juhtus nii, et mul ei olnud selle mõte jooks enam aega ja siis Hendrik lihtsalt pani jala maha ja ütles, et nüüd me kolime sinna ja punkt. Ma räägin, kuidas päriselt see oli. Jälle. Tegelikult oli see nii, et me otsisime korterit tõesti 11 kuud. Isegi enne seda, kui me teadsime, et Amanda mii tuleb. Ja siis vahepeal muidugi nõuded nagu muutusid, kui me saame teada, et laps sünnib. Mm-hmm. Ja meil lihtsalt, Maria on selline omadus, et ta tahab saada kõige paremat tehingut. See on, et üks kõik, kui kaua saage võtab, see peab olema kõige parem. Et tähtis ei ole, et see oleks nagu võimalikult hea ja kiire, vaid see peab olema üldse kõige parem tehing. Ja siis meil oli mitu korterit juba välja vaadatud ja naine on ikkagi KVS, on kuskil, ma ei tea, kinnisvara 24-as Facebooki marketplaces, kus iganes, otsib veel paremaid kohti, veel paremat ja veel paremat alla hindlust. Ja lõpuks lihtsalt meil väga mitmete asjadega juhtub niimoodi, et mingil hetkel see vajadus jõuab nii, piir jõuab kätte. Mm-hmm. Ja siis see on see koht, kus ma pean jala maha panema, nagu Maria ütles, et teeme otsustame nüüd ära, sest muidu me oleme nii-öelda piltikudeldes tänaval. Mm-hmm. Et oleme oma kolmeline ruudu peal kogu oma selle segasuma suvilaga. Aga me ei jõudnud ära kollida enne, et laps sündis ja siis meil juhtubki selline seik, et see esimesed kuu aega on Maria võib siin pärast pikemalt veel rääkida, on ema jaoks väga, ja isa jaoks ka muidugi, aga ema jaoks eriti selline ülemineku aeg. Mm-hmm. Eriti kui sul enne ei olnud ühtegi last, on see esimene laps sündinud, on see ülemineku aeg hästi keeruline. Ja kui see on täpselt samas aknas, kus kolimine, siis vahepeal jõuvad lained peal kokku ja siis ma üks hetke otsustasime Mariaga, et tal oleks aeg turvalisse keskkonda minna kolimise ajaks, saatsime ta Saaremaale asumisele vanemate juurde. Jah, tegelikult oli nii, et mina olin väga kolimisaktsioonis, lapsed, koerad, kolimine ja Hendrik tuli koju ütles, nii, me pakime su nüüd autosse ja su vanemad viivad su Saaremaale puhkusele. Ja oligi kõik, ma pidin minema. Väga hea. Ja siis ma kolisin põhimõtteliselt kui nädalaega kolisin täiesti üksinda ja siis pärast käisin järgi ja siis ülend ajasin vaikselt oleme nokitsen neid. Kolimise asja, et on kõige pikem ajalisem ja keerulisem kolimine on see niimoodi. See vastab küll tõele. No klassikaline küsimus värsketele vanematele, et kas öösiti magada ikka saate? Jaa, selles mõttes, et üks meist magab väga hästi. Kaks tegelikult. Et Hendrik ja Villu, neid ei sega küll mitte miski tulgu või vee uputus. Hendrikul on tegelikult selline huvitav asi, et ma ei tea, kas seda võib rääkida. Hendrik on ühest kõrvast kurt ja siis tal on nagu selline hea trikk, et ta magab see kurt kõrv teie poole. Ja meie poole ja terve kõrv on padja sees ja siis ta ei liiguta nagu mitte ühtegi ripset, kui
kui meil Mimi öösel väga nõudlikult süüa palub, näiteks. Ma tulen selle loo peale korra teadusega sisse. Eks siis ma mõtlesin ka, et see on kummaline, et ma tegelikult ei kuule, kui laps öösel karjub. Et hommikul ärkin üles ja küsin Maria käest, et noh, et päris magas läbi öö või mis nagu jutt oli. Ja siis Maria ütleb, et ei, et ikkagi mitu korda ärkas üles ja nõudis süüa. Ma lihtsalt ei kuule seda. Ja siis ma hakkasin uurima, et kuidas see nii olla saab ja tuleb välja, et magades on naistel rohkem aju aktiveeritud ja on tundlikumad välisteelide suhtes, et meestel on see tunduvalt kordades väiksem. Eks siis see, et mees ärkeks võib tõesti nüüd väga vali heli ole, nüüd ehmatav heli. Et lapse nut seda, ma olen mõned üksikud korrad, olen üles ärganud ise, et kui laps nutab. Ja siis ma olen Mariale kõnud, et kui tal on öösel abi vaja, et siis ma nagu omast käest ei suuda üles ärgata, siis tuleb mind üles raputada. Või noh, et anna märku, kui see on vaja, et ma käiks tega ringi või midagi. Et mõned üksikud korrad on seda ka teinud, aga ma tõesti, mina magan öösel suhteliselt hästi. Tavaliselt see ongi niimoodi, et naine ööotsa ohib, räägin ka omast kogemusest ja siis hommikul ütled, et kurat, sina üldse ei kuulnud midagi jälle, mina jaurasin terve. Aga siis mees ütleb, aga miks sa mind üles ei elatunud? No aga see järka ju. Ja. Või siis mina ütlen alati hommikud, mis tegelikult on ka tõde, et meil ei ole mõte, et kahekesi üleval olla. Mm-hmm. Et siis vähemalt Hendrik on hommikul, meil ongi tegelikult selline rutiin, et hommiku ma ei tea, 8 ajalekki või umbes, võtab tavaliselt Hendrik siis lapse ja tegeleb temaga paar tundi ja siis mina saan see paar tundi veel rahulikult magada. Et sellest on palju rohkem abi kui see, et me seal kahekesi silmad pahupidi öösel üleval istuksime. Ja nagu nii sa oled juba üleval, eks ja, siis, noh, mis vahet seal on? Et vähemalt siis teine on päevasel ajal erksem. Kuigi noh, ma ei tea, kas sa oled. Ja arvest, et teisiti enamus ajast ikkagi laps ärkab üles selleks, et süüa, siis imetava ema kõrval see meesterahvas oleks nii sama emotsionaalne tugi, et siis ei ole see kasutegur ka väga kõrge. No milline Amanda Mii sünnilugu siis oli? Väga, kuidas mõte, positiivne. Eest esimene asi, mida ma peale sündi ütlesin, kõigepealt ma olin väga õnne joovastuses ja ma... Sa hüppasid nüüd 7 sammu ette. Ei, oota, ma räägin selle ära. Pöndi räägi ära. Ja ma räägin pöndi ära. Pöndi oli see, et ma olen, et see oli mu teine või kolmas lause, et niimoodi võiks ju veel lapsi saada. Öeldaks, et tavaliselt peale sünnitust läheb tükk aega ennem, kui naine on nõus nagu uuesti lapse saamisele mõtlema. Aga meil nagu kuidagi läks kenasti, jah. See kõik algas grillfestivalilt. Jah, tõsi. Et me käisime Pärnus grillfestivalil, kus me siis grillisime liha ja siis Maria sõi seal kahe suu poolega neid ribisid ja siis mingi ütles, et tal on kõht valutab, et äkki see liiga palju liha. Ja siis kuidagi maksima vaikselt peas arutama, et ta nagu mainib seda kõhu valu väga nagu järjapidevalt. Nüüd nagu tähtajad ka juba käes. Ja tähtajast on nädal veel puudu, on ju. Teligi 6 päeva enne vist sündis. Ja ei, nädal aegi täpselt enne sündis. Ja siis hakkasime tagasi Tallinnasse sõitma ja meil oli üks sõber oli kaasas, kes oli väga ootuslikas, et tema on osa kogu sellest sünnitegevuse algusest. Aga mina ikkagi arvasin, terve päeva ma käisin seal Pärnus ringi ja ma olin täiesti veendunud. Ma mõtlesin terve aega oma peas, et mida ma sõin hommikul veemisel õhtul, et mul nagu niuke kaasivalu on. Ja mul on ka jah, kaasivalu ja siis võtsime koju ja see oli ikka kaasivalu. Ja siis ma olin juba suht kindel, et meil on täna minek ja siis ma hakkasin aega võtma, et nagu tõestada Maria, et on vaja nagu minna, ta ei tahtnud absoluutselt kuulda sellest mitte midagi. Ma eeldan, et selle sünnitus ärevus oli suur. Ja ta ütles, ei, see kindlasti ei ole. Siis ta, ja kõige tähtsam asi, mis sai teada, et ma lõpuks saime aru, et on ikkagi on vaja minna. Minu statistika tõestas, et nüüd on nagu aeg. Ja siis esimene asi, mis tegi, läks pesima juuksed ära. Juuksed palsam ja ringi laskma. Sul on ikka korralik pahmakas, see ilmselt võtab aega ka. Ma arvan, et see ei ole mitte sellest, et ma oleksin nüüd kalkuleerinud, et juuksed peavad puhtud olema, vaid sa otsid endale kodus seda tegevust, sest et tegelikult oli närv juba sees. Et ma arvan, et sellised... Noh, minu näiteks tekis väga palju seda, et ma hakkasin hästi tugevalt värisema nende valutajal juba, kui ma kodus olin. Ja ma ei usu, et see oli niivõrd nagu valust või kuidagi, vaid see oli selline närvesööv, nagu see aeg oli nii närvesööv, mis ma pidin seal kodus ootama ja mõtlema, mis ma tahtsin magama minna. Mina tegelikult läksin voodisse, et ma magan hommikul, nii mina ei lähe täna mitte kuskile. Ja siis ma ei tea, kas ma üldse jõudsin silma kinni panna, kui Hendrik mind autosse jälle kupatas, et nüüd on minek, kõik.
Sa on väga otsustuskindel sellistes asjades, ma olen täheldanud nüüd. Tavaliselt on ikka naine see, kes ütleb, et hakkame nüüd minema. ja Maria Lest arvas, et ta võtab ise kodus selle lapse vastu. Mida ma arvan, et on täiesti võimeline tegema? Ma arvan, et on täiesti võimeline ise oma lapse vastu võtma. Ja mis me hakkame seal üldse? Aga ühesõnaga, see sünnitus tegelikult läks võrdlemisi kiiresti, et me jõudsimegi kuskil 12 ajal õhtul jõudsime haiglasse. Ja me saime lapse kätte kell 3:07 hommikul. Ehk siis 6:42. Jah, see aeg oli nagu esmas sünnitaja kohta päris kiire. Kuidas sünnitus ise oli? Valus, raske. Raske ja see oli, eks vist see kõige, ma teadsin, et see on valus, ma teadsin, et see on raske. Mida ma võibolla ei teadnud või ei oskanud hinnata on see, kui väsitav see on. Mm-hmm. Et tegelikult sellel hetkel, kui sul on nii natukene sellest lapsest puudu, on sul jõud täiesti otsas. No täiesti otsas, selline tunne, nagu sa oleks jooksnud pika jooksu ringi ja lihtsalt ühtegi sammu enam astuda ei jõua. Aga lihtsalt kuskilt ikkagi veel võtad selle jõu, et see finishi sirge ära teha. Jah, täpselt. Et jah, ma mäletan hästi seda hetk, et ma olin seal kuidagi käpuli ja kätega seal selle suure kummi palli peal mm-hmm. ja ma lihtsalt ütlesin Hendrikule ja ämmaemandele, et ma ei suuda, see ei ole võimalik. Lähme koju, täna ei tule, lähme koju ära. Et sa ei suuda ennast kokku võtsad füüsiliselt nii väsinud, et see on võibolla selline tunne, mida ma ei mõelnud selle peale ette. Aga sa suutsid kokku võtta ennast. Ja siis naljakas on see... No mis tal üle jäi? Ja tegelikult. Ja siis naljakas on see, et kui see laps on käes ja mulle toodi see haigla hommikusöökil 7 hommikul, siis oli nagu energiat jälle mm-hmm. nii palju ja esimene asi, mida ma mõtlesin peale sünnitust on see, et mu kõht on nii tühi, ma tahan nii väga süüa saada. Ja seda ma ka, ma olen kuulnud, et naised niimoodi tunnevad, paljud mm-hmm. räägivad seda, aga sa mõtled, et see on selline, juttu jätkuks hea küll. Ja. Aga tegelikult ka su kõht on nii tühi lihtsalt. No mu laps sündis 1:30 öösel ja siis ma olin seal, ta oli keisriga ja siis Aha. ma olin intensiivis, kell oli vist mingi 4 või 5 hommikul. Ja ma lihtsalt saadan pilte kõigele, mõtlen, mis mõttes ema ei vasta, nagu mis sa magad kell 5 hommikul. Ma siin saadan sulle lapselapsest pilte ja endale und ei olnud absoluutselt. Yeah. Siis õed tuled, et ürita ikka magad. Ma mingi, kuidas ma magan siin? mida te arvate? Nagu? Yeah. Meil oli hea seik oli sellega ka, et meil oli kokkuleppemine. Ühesõnaga minu ema, siis lapse vanaema, väga soovis, et ma helistaksin, kui on ikkagi sünnitama minek. Ja nemad ju tahavad teada. Ja siis ma saatsin hommikul nendele pildi, kui laps oli sündinud kell 7-8. Ja siis lõpuks ma helistasin nendele, nad magasid, nad olid alles voodis. Ma ütlesin, et palju õnnete saite vanavanemateks. Ja jälle nagu kõikide asjadega minu vanemate puhul, ma siin esimese asjana riielda, et miks ma jälistanud, et ma haiglasse läksin. Et mitte see, et kui tored lapselaps sündis, et nemad said ka hõõrahulikult ära magada. Aga meil see üldiselt see kogu kogemus oli hästi positiivne. Ma seal Pelgulinnas on väga, väga professionaalne meeskond koos. Ja ma arvan, et seda aitas ka see käe, et meie ämmaemand oli meie... Sugune mu tädi, kes aitas Amanda meid vastu võtta. Kas ta oli teil spetsiaalselt võetud või ta juhtus kogemata tööl? Ja mõlemad tegelikult. Me olime teemaga kokku leppinud, et kui läheb asjaks, ta tuleb, aga ta paresegu oli valves, et see klappis hästi kokku. Ja see tegi selle protsessi kuidagi hästi mugavaks, Maria ka kirjandas. Hästi turvaliseks, jah. Et see on hästi lähedane sugulane on seal sinuga koos, et ei ole ühtegi võõrast inimest. Ja ma saan rahulikult anekdoote rääkida seal, kui Maria pitutas. Oli mugavam. Et see kogu atmosfäär oli ka hästi positiivne, mõtteks, nüüd seal. Ja meil oli selline asi ka sünnituse keskel, et mulle siis tehti epiduraal ja siis me saime kuskil 40 minutit natukene puhata, lihtsalt kuna oli öö, on ju. Ja siis Hendrik läks ka magama sinna diivani peale ja siis sellel hetkel, kui mul hakkasid pressid ja me ämmaemandaga hakkasime seal juba aktiivsemalt toimetama, siis Hendrik magas rahus edasi ja siis ämmaemand küsis mu käest, et kas me äratame siis Hendriku üles, et siin ei lasta veel natukene puhkab, et siis pärast tal on nagu jõudu rohkem. Hendrik, ta konkreetselt, ta ei oleks üles ärganudki. Lõpuks siis ma ütlesin ämmaemandale, et mina ajas ja Hendrik nüüd üles. Ta lihtsalt oleks maha maganud selle sünnituse. Mina seal juba tead valju häälega elan kaasa oma pressidele. Siis märkasin üles ja siis... Läksin sinna, aitsin neid hingamisharjutusi teha, mida me olime perekoolist õppinud.
Ja siis mingi hetk vaatan, et mu tädi vaatab mulle otsa, et kohe tuleb. Ja tal on selline emotsionaalne naine, oli ka natukene nagu noh... Pisarad silmas, mulle tulid ka pisarad silma. Vaatasin, on tõesti nii ilus hetk. Ja saame Riia haarusest kinni, et mida sa ulud, sul on esigi valus. Ma ei mäleta seda ise. Ma mäletan ainult seda tunnet, et ta oli mul seal pea juures, hoidis mu õlgidest kinni ja siis niimoodi kogu luristas. Kogu see tatti nagu luristas ja see hääl käis mulle nii närvidele. Ma tahtsingi küsida, et Henrik, kas sa kuidagi abiks said ka olnud, et ma olen kuulnud lugusid, kuidas naised ikka sõimavad meestel sünnitusel näo täis ja ma ei tea, saadavad ära. Ma ootasin väga palju hullemat, sest Maria oskab olla väga terava keelega. Ja väga nagu tabavalt öelda, kui seda viisakalt sõnastada. Ja olles ka lugusid kuulnud, siis ma olin emotsionaalselt valmis nagu peaaegu kõigeks. Aga tegelikult läks kõik väga nagu ladusalt. Et ma ütleks ka, et isegi Maria oli tõesti väga uhke, et ta võitis seda nagu tõeline saare naine. Tegelikult isegi mõned hetked olid kriitilisemad seal lõpus, kus ta võibolla läks näost punaseks, aga muidu ta ikkagi nagu väga tublisti pidas vastu. Ja mulle ka meeldis see rituaal, et seal vajutasime nendel selja peale need survepunktid, et igakord kui ikka puhke hetk oli, siis ma sain need survepunkte vajutada, siis Maria sai puhat vahepeal ja niimoodi läsime peaaegu 4 tundi järjest, et see tekkis nüüd ka mõnus rütm tekkis. Ja hea muusika mängis ka, ma arvan, et see on ka osa sellest, mis kogemuse tegi nagu nauditavaks, et panime üks mõnuse muusika taustale. See hästi ilus tegelikult, mul on nagu nii eredalt see emotsioon ja see hommik meeles, et täpselt siis, kui Amanda mii oli ära sündinud, siis terve öömil oli ruloo oli ees, kuna kell oli hommikul 7, siis Hendrik täpselt tõmbas selle ruloo üles ja hästi päiksepaisteline päev oli ja muusika mängis ja see kõik oli kuidagi nii nagu Helge. Ilus. Jaa, et nagu tohutult ilus, et jah, okei, kõik oli seal, mind veel õmmeldi ja kõik oli nagu tegelikult, kui sa mõtled, siis praktikas see oli nagu üsna siuke... Noh, võibolla ei läheks sinna hea meelega tagasi, aga see, mis mulle meelde jäi, see emotsioon. No see, mida sina ju tegelikult nägid, eks see laps, valgus, hommik on ju. Et see, mis minu endaga seal toimus, ei olnud tollel hetkel nagu üldse kuidagi meelde jääb või kuidagi on ära ununenud. No mis tunne oli siis, kui laps esimest korda kätte lanti? No Hendrik juba nuttis enne. Hendrik nuttis juba enne. Ma rohkem nagu pisardasin, mulle meeldin mõelda. Luristasid. jah, ma ei tea, seda ei saa kuidagi öelda. Seda pole võimalik öelda, et selles mõttes antakse sulle üks soe ja niiske väike inimene sinu vastu ja see, noh. Ma mäletan seda tunnet väga-väga hästi. Ma tean täpselt, mis tunne see oli, aga sõnadega kirjeldada. Seda on võimatu edasi anda, tõesti. Sellega ma olen nõus, aga sellest hetkest mul on meeles see, et mul kõik siuke mõte peast läbi, et kui sa filmis vaatad, siis laps sünnib nagu puhtalt. Täiesti roosa ilus. Ja siis sulle räägitakse, et tegelikult ei ole nii. Et tegelikult on... Siinakas. Valge võidega kaotan. Võie ja asjad. Aga siis ma olin nagu ette valmistanud, okei, et päris elus lapsed ei sünni nagu filmides. Ja see Amanda tuli välja ja ta oli jumala nagu puhas. Kuidagi oli nagu filmi sünnituse lapsele ja siis ma mõtlesin, et huvitav, et kuidas see võimalik. Ja ma mäletan veel, et esimesed asjad, mis mu oma vahel rääkisime, kui me seal, no siis me juba pisardasime kõik koos, siis me vaatasime, seda lasta tegi kohe silmad pärani lahti, nagu täiesti pärani lahti ja vaatas niimoodi otsa meile. Ja siis me Hendrikuga seal nutsime kordama, issand, kui ilus lapsa. Et imetlesime väga. Kui kaua te haiglas olite? Standardse aja vist, mingi kaks ööd. Kaks ööd. Saite ilusti kohe perepalatisse ja kõik olla või saadeti Hendrik minema? Ei, saime perepalatisse ilusti ja et meil vedas. Eks see on vist pluss ka, kui hommikul ära sünnitad. 6.42 sündis, see kohe perepalatisse. Siis meil hakkas midagi tramburõi pihta, ma arvan, et asi, mida me uuesti ei teeks ja võibolla tulevikus ka nagu ei korda, on see, et me kutsusime kõik külla endale. See mingi hetk oli seal nagu, lubatud on kaks küladist, aga meil oli seal ikka suur hulk pereliikmed. Kõik tulid korraga. Kõik tulid korraga. Maria vanemalt tulid Saaremalt kohale ja kõik igast Eesti otsast ilmuti välja, et last näha. Ja, et võibolla see on see esimese lapse, kus ma ütlen, emotsioon, et sa tahad kohe kõigile jagada, vanavanematele ja
lähedasematele sugulastele, sõpradele, aga... See ei olnud hea, et väsis ära. Väsitav oli. Mm-hmm. Et selles mõttes mitte need inimesed, kui tegelikult lihtsalt see ise endale on nii väsitav, et siis ühel hetkel ma tundsin ka, et isse ma ei jaksa ju seistagi. Mm-hmm. Aga kõik teised on ka siin. No see ongi, sa ju õpid teda imetama, eks ju, yeah. Kuidas teda võtta, kuidas seda mähet vahetada, mm-hmm. et juba see info nagu tuleb sulle peale ja siis yeah. külalisi yeah, ka yeah. palju. On jah, et seda me võib olla nagu, noh, kui ma peaks parimale sõbrannale soovitama, siis ma ütleks, et ära haiglasse kutsu. Mm-hmm. Kuidas siis tunne oli, kui öeldi, et nüüd võite koju minna? Meil oli tegelikult, meil polnud mähkmeid kodus. Ma tean, et see oli ainuke asja, mille peal ma mõtlesin, et kuidas ma lähen koju, mul ei ole ju mähkmeid seal. Ja siis Hendrik käis poes ja ostis mingid esimesed vajalikud asjad. Sina läksid esimese asjana poodi. Esimese asja ma läksin poodi eel, aga sellest vestlust mul küll ei olnud. Ei, ma olin väga mures ja saatsin su kohe poodi ja sa ostsid hunniku asju sealt. Ja. Kaasa arvatud, mida ma pidasin väga oluliseks, oli see beebi šampoon või duši keel. Beebi šampoon, see beebi see pulver. Ja see mähkmealune pulver. Ja mingid kreemid, kõik. Ja, mida kuidas te neid siis enne ära ei ostnud? No aega oli nagu. Aega oli, meil ei veel nädal aega. Terve nädal oli veel jäänduks. Aga eks need ei olnud, üks käis ei olnud ka minu hinnangul otsused kriitiline. Ja. Mähkmetega mäletan, meil otsustasime, et käime seal sündis vajas ära, siis tagasi tulles võtame need mähkmed. Ja siis me hakkasime mõtlema selle peale, või noh, mina ei mõelnud, aga Hendrikul tuli poes see hetk, et mis mähkmeid ma üldse ostma pean. Et mis mähku, et mis suurus, mis asja. Mm-hmm. Ja siis ta see on head ettevõtted inimest teevad. Kas see on mingisugused, ongi allergilised värgid kuskil ja siis ma helistin ühele sõbrannale, kes laudus mulle kõik ette, mis on kõige turvalisemad, kõige allergiavabamad, kõige rohelisemad. Kõik. Kuidas koju jõudmine oli? Oli mõnus? Jah. Alguses oli väga mõnus, et me haiglas tahtsime küll, see emotsioon on alati, et haiglas tahad kiiresti koju saada, et oma keskkonda. Aga siis samas ühe... haiglas on nii hea, sa saad kogu aeg küsidavate, keegi on su kogu aeg seal olemas. Täpselt ja siis ma jõudsin koju, siis ma avastasin, et appi, mul on väike inimene, ma olen ise veel üsna habras ja ma pean kuidagi ju hakkama saama, ma ei teadnud mitte midagi, mm-hmm. et mis nüüd edasi saab, mida ma tegema hakkan, kuidas ma taagasin nüüd, no sul legib täiesti selline nagu šokk ja teadmatus, et kuidas nüüd edasi, aga siis kuidagi vaikselt hakkasime toimetama. Ma mäletan, mul oli see, et läksime koju, siis panid selle magava tite sinna tiivani peale, siis mõtlesin, et mis me nüüd teeme, et nagu, kas nüüd peaks telekat vaatama või süüa tegema või süüa tellima või nagu, et ta ju magab seal, et näuvad. Ja, et mis nüüd saab. Ja, need, noh, kui rääkida sellest kodus olemises, siis minu jaoks kindlasti need esimesed päevad on ütlema siis koju tulemine, see kolmas kuni kümnes päev, ma arvan, lapsega olid kõige raskemad. Et piima ei olnud, mul tekis see tohutu piima pais, sest et piim tuli nii järsku rindadesse. Mm-hmm. Ja siis ta ei saa sealt korralikult kätte seda piima, siis need imetamisvõtted ja kõik tahavad alles harjumist. Mm-hmm. Ning see oli minu jaoks väga keeruline aeg. Me lõpuks otsustasime. Okei, okay, tähendab. Sina otsustasid. Ma ei tahtnud seda välja öelda, aga see oli jälle olukord, kus Maria oli nagu suur mure, et miks see laps ei ime normaalselt, mm-hmm. ei saa süüa. Laps nälgib või nii tohutu paanika. Ja siis lõpuks me otsustasime võtta ühendust Toulaga. Mm-hmm. Imetamisnõustajaga. Imetamisnõustajaga, kes oli ühtlasi ka Toula. Ja kes tuli siis koju, ta oli seal 45 minutit, rahulikult rääkis, kuidas olema peab ja kohe hakkas kõik tööle. Mm-hmm. Aga ta oleks sõnud võibolla, seda küll soovitakse, et kui esimene instinkt on, siis kohe küsid abi. Jah, mina ka absoluutselt. Mul oli täpselt sama, et me veel käisime, noh, kohe imet, et õlad jäävad kangeks, mingi, noh, mm-hmm. ikka on valus on ja siis me käisime, ITKs oli mingi ala viis päeva pärast kojusaamist oli ka imetamisnõustaja vastu, võt kõik jumal hästi. Võtte õige üldse valus, ei ole, lähed koju, jälle jama. Mm-hmm. Ja mõtlesin, et no kaua ma kannatan ja kutsusin ka imetamisnõustaja koju ja siis ta ütles kohe, et noh, et vaata, sinu tiivan on hoopis teissugune kui see liitekas. Mm-hmm. Noh, et paneme nüüd sinu tiivan järgi, mina just nii unnik patju oli seljadaga ja sirge seljaga ja siis tõmik, võtta nüüd need patjad ära, võtta nüüd see tumba, pane jala tumba peal, ole lebos ja kõik läks jumala hästi. Mm-hmm. Noh, ka umbes mingi pool tundi.
Ja pärast seda oli korras ja ma olen ka öelnud kõigile, et noh, kohe, lihtsalt kohe, kui tunned, siis kohe kutsu. Ja see koju kutsumine ka, see kuidagi annab jälle selle turvalise keskkonna. Mm-hmm. Me vaatasime seal kõik asju, sa saad proovida. Meil olid endal ka ostatud need imetamispadjad mm-hmm. enda patjadega, enda tiivaniga täpselt nagu sütled. Voodis samamoodi mm-hmm. proovisime ja vaatasime kõik need asendid ära. Ma tean, mul alguses Hendrik ütles mul, et ta leidis mingi kontakti, et kutsume imetamisnõustaja koju. Ma ootasin kohe, et ei, mis asja me kutsu kedagi koju. Mõtle, mis meil siin praegu toimub. Ma ise olen tead siin juuksed sassis, mis mm-hmm. siin Ja siis ta kutsus ikkagi, nii et järsku meil oli imetamisnõustaja ukse taha ja mul, taga ja mul ei olnud väga põgeneda kuskile. Nii et ja ma tõesti olin väga, väga tänulik selle eest. No see on jah, vaata naisena sa oled, et, no, et see on ju nii loomulik asi, et küll ma saan hakkama ja no, siin läbi valu ja pisaratega, no tegelikult ei ole mõtet. Mm. Ja no see on selline asi, millest minu arust inimesed nagu ei räägi ka avalikult. Ja. Oleme teistele naistele julgustuseks ja toeks ja ütleme, et see on jumal okei, kui sa kutsud endale imetamisnõustaja koju. Absoluutselt. Mina olen vaadanud seda niimoodi, et see lapse, esimese lapse saamine jälle, et ma eeldan, et teise ja kolmandaga on teist moodi, sest sul on mingi kogemus mm-hmm. all. Et see vastutus on nii suur, et ma arvan, et see paneb selle pinge peale. Mm-hmm. Sina ka. Sa arvad sama? Jah. Et see vastutus on nii suur ja sellepärast on ka see nagu mure või mm-hmm. nagu, et paanikad on kergemat tulema, et mis ma nüüd teen, kas see on normaalne, kas ma teen valesti, kas see on okei. Ja siis kindlasti, mis mulle on mulje jäänud kõrvalt vaadates, on see, et sul tekib see tunne, et kui ma nüüd lähen küsin, järelikult olen ma emana läbi võtnud mm-hmm. või ma olen kehvem ema. Mis Hormoonid ka möllavad reigelt ju. Aga ei taha nagu selle tõttu nagu näidata seda nõrkust, mm-hmm. et sul on vaja abi kuskid. Yeah. Ja see on tegelikult edaspidi ka selles mõttes, et meil on näiteks selline lugu, et Mimi absoluutselt meil lutti ei tunnista. Tema jaoks on see täitsa mõtetu kummi lätju mm-hmm. ja tema ei kavatsegi sellega ka mingit koostööd teha. Aga meie koerale väga meeldib. Villul õnneks meeldib. Ja lutti pudeliga on sama. Ja siis mingil hetkel ma tegelikult olin nagu täitsa mures, et kas ma panen kuidagi valesti või tal on kogu nii ebamugav, et ta ei taha või et mis värk on. No võt, ja siis Instagramis kuidagi jagasin seda ja nii paljud kirjutasid mulle, et jah, mul oli sama või et hakkas alles kolmandast kuust võtma või et proovi nii ja proovi naa ja siis sa, nagu mingil hetkel ma sain aru, et see emade kogukond on nagu nii tänuväärt, et kõik alati jagavad oma asju ja tegelikult hea meelega hästi heast kohast, et juba sellepärast ma väga soovitan, et ikkagi, noh, on ju meil väga palju sellised, näiteks see Kaara app on üks mm-hmm. koht, kus siis saab ka emadega koos käia ja hiljem, kui lapsed suuremad on, hakkavad need playdateid juba toimuma, et sellistes seltskondades rohkem ennast siis, noh, kohale minna lihtsalt, mm-hmm. et kodus tundub küll, et kuhu ma lähen ja tõnud teabese vanker ja tüütu, yeah, yeah. aga iga kord, kui ma lõpuks läinud olen kusagile niimoodi, ma olen ise pärast nii õnnelik olnud ja nii palju ise targemaks saanud. Meil on õnneks ka see, et meil on väga, väga paljudel juba praeguses hetkeks sõpradel on lapsed, kes mm-hmm. on paar aastat vanemad Miimist, aga just on hiljuti selle teega on läbi käinud, et seal ka seda oskusteavet on nii palju, et seda on hea kui jooksalt küsida. Ja see on tõesti see üleminek, kui sa lapse saad, et mis vestused sind huvitavama hakkavad. Et ma näetan, et kui endal laps ei olnud, on ju, istud seal kuskil lapsevanemate seltskonnas, mõtled, et kõik igavad jutud on siin, siis nüüd on nende jutud väga põnevaks. Mm-hmm. Et missugune lutt see ikkagi kõige paremini äkki näkkab. Et me oleme kõike Endrik käis just millalgi sõpradega poistega siis õhtul kokku saamas. Või kas te läksite paari kuskile vist? Ja siis viiest poosist neli olid isad. Ma aina see üksik tüüp. just ütles ka, et kõik rääkisid ainult laste teemal, kuna Hendrik sai siis ka just värskelt mm-hmm. isaks. Ja siis ainult üks sõber oli natukene omaette seal lauas. Tavaliselt see kipub olema nii, et sa lähed välja ja mõtled, oi, me nüüd täna lastest ei räägi. ja siis sa ikkagi lõpuks räägid lastest. Ja kõige hullem on see, mida ma olen oma sõbrannadega ka rääkinud, et... tahad korra puhata, siis ma ütlen Hendrik, et ma lähen vanni. 15 minutit ma olen vannis, ma tahan puhata sellest kõigest, et tegele lapsega. Ma teed telefoni kaasa ja siis terve aeg vaatad vannis neid. Lapse pilte. Ja see pidi olema kõigil niimoodi. Mm-hmm. On. Täitsa kreisi. Sa vaata enda lapse pilte. Ja enda lapse pilte. Nagu mina enda seda fotoga. Sa ei vaata või? ma vannis küll lapse pilte ei vaata. Tema ei vaata kindlasti. Mul ei olegi telefoni selliti.
Maria ja täpselt, see on tõesti, kui minu seda, ma tegin just nalja, et kui minu telefoni galeriid vaadata, siis on tunne nagu, nagu see telefon kuuluks siis meeste rahvale, kes elab oma lapse ja koeraga. Kolmekesi. ja ei, see on täiesti tavaline, et naiste telefonis on miljon ilusat pilti ja videot isa ja lapse suurepärastest hetkedest ja siis ainuke pilt, mis on emast ja lapsest on mingi selline, kus sa istudki oma sorakate juustega, laps on rinna otsas. Ei, ta teeb tavaliselt meist. Mehe püksid on jalas umbes. ja, ta teeb meist öösel pilte tavaliselt, et mul on hommikul näidata, et näete, ei jätnud mulle üldse voodisruumi. Teid pilte mul on täiesti. Ja me magame kõik koos voodis, nii et laps on voodis ja koer on voodis. Koer on voodis. Kõik on voodis. Ja siis Hendrik on... Mina ei ole voodis tegelikult. Mina olen nagu voodi ääre peal, kui täpne olla. ja meil oli ka alguses nii, et laps ja kass ja meie ja... Ka kassi, ka pidi kogu aeg magama lapse juures niimoodi. Aga selle imetamisega siis imetamisnõustaja tuli ja siis see korda ja... Ja tegelikult ta korrigeeris ühte väga väikest asja, et mina imetasin nii, et lapsel oli nagu pea, ta vaatas just kui vaatas külje peale, aga kõht oli taeva poole. Ja tema lihtsalt keeras selle kõhu minu rinna vastu ja see lahendas kõik murad. Eks selle veitse, ma arvan... Ise mängib rolliga see, et sa saad mingilt inimesed, keda sa usaldad selles valdkonnas, sa saad kinnitust, et sa ei tee midagi valesti. See võtab endalt pinge maha ja see on nagu psiholoogilist on palju lihtsam. Ja kus juures, ma olen väga palju, noh, see on ilmselt kõikide esmakordsete emade värk, et iga asi, mida sa laps teeb natukene teisiti, tekib tunne, et kas see on normaalne. Näiteks ma mäletan alguses, kõik lapsed teevad magamisel, seda, et vahepeal nagu pööritavad silmi, et natukene nagu vaatavad kuskil üles ja kui arvad ka. Ma mõtlesin, et äkki tal on mingi mure või midagi on viga, et ta niimoodi teeb, tegelikult see on täiesti normaalne asi. Ja kõik sellised asjad, no rääkimata sellest, et ma käin iga natukse ajatagant, panen käe talle peale, et kas rind liigub. Ja ma mõtlesin jälle, et see on mingi nali, et... Kuule, mu laps on 2,5 ja üks õhtööst ta nüüd magab oma toas ja siis mõtlesin elukaasale, et noh, et mine vaata, mis, et, kuidas ta magab on ja siis ta läheb sinna tuppuks, mis tegid see nii kaua? No, ma kontrollisin, kas ta hingab ikka. on ju. See ei lähe üle. Väga hea teada. et kõik sellised asjad. Ja siis see sotsiaalmeedia, mida muidu väga ei tervitata, aga minu jaoks on väga paljud asjad saanud kindlust, et kui ma näen, siis kõik need Instagrami algoritmid ju ainult laste sisu mulle praegu näitavad ja seal on väga palju videoid sellest, kuidas räägitakse, et see on normaalne ja too on normaalne ja nii ja naa, et kõik on nagu tegelikult hästi, siis mul tekib see rahutunne alati, et oh, minu laps on ka, kõik on hästi, kõik on normaalne. Me elame ikka selles mõttes küll suurepärasel ajastul, et okay, seda infot on eks ju igasugust, aga sa ikkagi saad kätte selle vajaliku rääkimata imetamisnõustajatest, unenõustajatest on ja üks asi, mida ma veel oma kogemustes soovitan, et kui ikkagi tundub, et laps üldse ei maga, siis kindlalt võtku unenõustaja. Ma üle eile öösel, ma arvan, et mingi kell 1:30 öösel äkki, just tegin selle unenõustaja beebiuni, vist on see Eestis, selle tellimuse enda. Kas sul on lepingud mingite kaarade ja beebiuni? ei ole! ma ei ole üldse nii kindel. järjest olen. Kus juures? Ei ole, kindlasti ei ole. Aga ma väga nagu kasutan neid tõesti. Aga ühesõnaga selle unega on meil ka niimoodi, et vahest tekib tõesti tunne, et kas väike laps nagu ei peaks kiimagama või? Vaatame mingit maatriksit. 2,5-kuune laps peaks magama umbes 16 tundi ööpäevas. Ja sa vaata, et Amanda magab nüüdki 7, mis maatriks järgi on sõike täiskasvanud. ja siis mõtle, et nüüd on nüüdki 5 päeva järjestanud alla, 8 tundi magand. Ja kuidas see nagu loogiline on, kuidas ta vastu peab, et ta peaks just ju ka puhkama. Ja siis vaatab seda, teile nagu ka õnnetu või midagi, vaatab seda suurte silmadega otsa ja nagu muheleb. Et siis tekib küll küsimus, et... Isegi mu laps magab rohkem kui 7 tundi ööpäevas. ma räägin, no, et see on... Ta nagu tissi otsas olles niimoodi uneleb, ma arvan, et see läheb tegelikult tema sinna une alla, aga üldiselt ta on meil väga aktiivne ja ta ei ole selles mõttes nagu, ta ei nuta, ta ei ole õnnetu, vaid ta on üleval ja ta tahab vaadata ja ta tahab peeglisse vaadata ja kõiki toredid asju teha, et... No kuidas ta nii toreda nime sai Amanda Mii? Ma natuke googeldasin, et Mii on Jaapani nimi.
kusjuures seda me ei teadnudki. Ma jõudsin Googlis selleni, aga võt, tähendused olid erinevad. Maria just üks päev rääkis mulle, et ta oli mulle pikalt selgitanud, mida see tähendab. Ma ei olnud seda juttu kuulnud. Ta oma peas mõtles selle välja ja siis rääkis mulle muu seas, kui ma autos istume, aga ta suud lahti ei teinud. Ja siis ma millegi pärast ei teadnud sellest ja see sai mu peale pahaseks kevas, et ma ei teadnud. Amanda meeldis meile mõlemale tegelikult lihtsalt nimene, et seal mitte mingit muud trikki või suurt lugu taga ei ole, meile lihtsalt nimi Amanda meeldis. Ja mii, ma tahtsin panna M-tähega nime ja ma pakkusin mitut, aga need ei olnud meile mõlemale sobivad. Ja siis, kuna minu vanaisa kunagi kutsus mind Miiuks ja Miiaks, kuigi ma olen tegelikult Maria, siis ma mõtlesin, et see Mii on nii äge. Selle ma mõtlesin ise välja. Ja siis meie ainukene küsimus jäi sinna, et kas panna Mii ühe i või kahe iga. Mm. Ja siis jäi kaks. Aga hüüdnimi on tal hoopis Miimi. Miimi, jah. Kust see tuli? Ma ei teagi. No, me mõtlesime selle peale ikka enne, kui me selle nime panime. Paneme nimeks Mii ja siis kutsuda Miimiks. Jah. Aga ma ei tea, kuidas me selle välja mõtlesime selles mõttes. See üks peale ütlesid. Me sõitsime Piritalt tagasi ja mäletame, et päike päistis. Ja et... Ütlesid, et hakkame last Miimiks kutsuma. Ma mõtlesin, okei, hea küll. Jah, nimi oli meil enne olemast hästi. No, Maria, milline isa Hendrik on? Kaks kuud oled sa väga lähedalt seda juba näinud, nüüd oskad ilmselt juba hästi rääkida. Jaa. Hendrik on väga, ma ütlen esimesena, kuulekas isa. Selles mõttes, see on väga hea omadus, et kui ma midagi tealt palun või ütlen, siis ta üldiselt jätab kõik oma asjad pooleli ja teeb selle ära. No, toob mulle vett ja kõiki muid asju, mida mul tarvis on. Ja teine väga tore asi on see, see on pigem kuulekas abikaasa. Kuulekas abikaasa. Küll aga ka isana see on oluline, sellepärast, et Miimi tõesti on väga palju rinnaotsast, enneks ju nii väike veel. Ja Hendrik on kogu selle majapidamise ja koeramajanduse enda peale võtnud. Et ma ei tee süüa, ma ei käi väga koeraga väljas, ainult siis kui me käimegi kõik koos tema perega ja kõik sellised asjad ja mina arvan, et see on tegelikult üks olulisemaid asju, et noh, selles mõttes muidugi Hendrik tegeleb väga palju Miimiga ka ja proovib talle praegu igasugu asju õpetada, millest ilmselgelt Miimi hetkelul aru ei saa, aga entusiasm on tervitatav alati. Aga... Nüüd käib siis antiikfilosoofiast. Ma mõtlesin, et korvpall on juba valmis ostetud. Ja ma arvan, et ei lähe kaua. aga jah, et mina kõige rohkem Hendriku puhul hindan praegu seda, et ta on sellised võib-olla perenaise kohustused siis üle võtnud. Aga see on väga hea ju selles mõttes, et noh, vajapidamise eest peab hoolitsema ja üldiselt Eks teeb seda ju naine, et tore, et see üle võetakse. See on ikka meeskonna mänguvärk, aga ma mõtlen ka seda, et nii palju kui mina olen aru saanud ja ka uurinud ja lugenud isaduse kohta, siis tegelikult isa roll tuleb suuresti mängu siis, kui imetamine ära lõpeb. Et siis on mõlemad vanemad võrdsed ja siis on isa suur roll seada piire ja näidata lapsele maailma. Et ma olen seda niimoodi mõtestanud, et praegus hetkes, kus ta on peaaegu alla 3 kuune, et see... Kuna sa talle süüa ei anna ja sa ta ema ei ole, siis see roll on mõnes mõttes ka piiratud juba olemuslikult. Ehk siis üritad võtta ikkagi maksimumi sellest hetkest, kui sa saad seda rolli täita, aga Amanda jaoks praegu on ema on ikka suur tähtis kuju ja see on see teine tüüp, kes on ka seal aegajalt, kes mind käes hoiab. Et vahepeal kussutab ja nägused teeb. Et ma arvan, et see on täiesti loomulik ja ma olen nagu väga rahu teinud sellega, et nii palju kui võimalik, aga adud ka, et mingid hetkel on piirid, on asja, mida ma ei saa teha ja siis tuleb teha perekonna üks või täita teise rolle. Küll aga Amandale väga meeldib Hendrikuga, kuidas ma siis ütlen, aega veeta siis, kui talle mulle just ei meeldi, et tihti on niimoodi, et minuga ta on hästi rahutu ja hästi selline, no ma ei saa aru, mis ta soovib, et ta süüa ei taha, mähku on ka puhas, kõik on just kui hästi, aga ta lihtsalt näib rahutu ja võibolla nutab ja siis ma annan ta Hendrikul üle ja laps on täiesti rahulik, naerab, teeb fun Hendrikule, dad. Jah, täpselt, teeb Hendrikuga igasugu trikke. Et, see aitab, kui sa piima järgi ei lõhne. Ja üks väga suur asi Hendriku juures veel on see, et Hendrik on hästi julge.
et näiteks igasugu vannitamised või kussutamised, et võib-olla mingid asendid, mida mina alguses üldse, no, mul tekib selline tunne, et noh, äkki lapsel on ebamugav, äkki ta kael on kuidagi kangelt või äkki tal on kuskil siit või sealt nagu pahasti, siis Hendrik rahumeeli keerab teda igate pidi siia ja sinna ning noh, tegelikult lapsele see meeldib ja minul tekib ka see tunne, et okei, midagi juhtunud, järelikult nii on fain. Mu vasak küünarvõrres on kevasti vatti saanud. Ja Hendrik siin just kussutas enne last käe peal. Et see on, me vaatasin, et see tiiger puu otsas poos kutsutakse. See. Kas sa oled vasaku käeline? Ei ole, ma olen parema käeline ja sellepärast ma vasak käsi ongi palju vatti saanud, et see on tiiger puu otsas poos, kus ma olen lapsele kõhuli käe peal käsivarre peale lebama. Ja hoiad tal no, jalast tugevalt kinni, et kui kukuks, siis tale väga meeldib seal. Et ise kui ta muidu nagu, ütleme, on pahas tujus, siis kui sa sellesse poosi paned, et tal on kaasid või midagi, seal ta rahuneb maha ja jääb vait. Ja siis on nii, et parem kesi on vaba, saab ka toimetada saama. Ja siis ma tunnen ka, et mul see küünal valus, et kuu aega tagasi oli väga valus. No nagu peale trenni tunned, et su käsi nagu küsit valutab, et 5 kilo käe otsas hoida, nüüd mitte tundi tegelikult on ikkagi raske. Sa rääksid kaasidest, kaasivaludest olete pääsenud? Ei ole, aga me kasutame seda kaasi rohtu. Infakooli, selle ma mingil reklaami teha. Et alguses me proovisime ka espumisaani ja siis oli veel üks ravim, mille nime ma ei mäleta, aga see infakool tõesti, seda on kõige lihtsam manustada ja töötab ka ime hästi. Tundub, et see maitseb ka lastele. Ja tundub, et see maitseb ka Mariale. See lõhnas küll hästi, ma mäletan, me kasutasime see taga. Ja Maria just rääks mul üks päev, kus tal on tekinud see refleks, et kui laps midagi suust välja ajab, et siis ta maitseb seda. Tuleb välja, et see on paljudel naistel. Me ei pidanud siin rääkima sellest. Asi ei ole maitsmises, asi on selles, et ta ajab mingisuguse asja, noh, mis mingisuguse asja ta ajab praegu ainult seda infakooli, siis ajabki suust välja, aga muud ta ei ajab praegu, ta ei söö muud. Aga kui see tilk tuleb ja niriseb, siis mul pole näiteks seda rätikut või tati lappi käe ulatuses, ma võtan ruttu niimoodi sõrmega, aga kuna ma tahan kohe last uuesti sülle võtta, siis kus, noh, ma ei hakka riietesse pühkima, siis tõmbad endal keele vastu puhtaks selle sõrme. Ja ma mõtlesin, kui ma vaatasin neid lapsevanemaid varem, kes niimoodi tegid, et ole laps võib banaani ja siis sülitab välja või kuidagi, noh, ma ei tea, jääb kuidagi see banaani tükk ja siis lapsevanem sööb ise seal ära. Ma mõtlesin kogu aeg, et issand jumal, selliseks prügikorjajaks ma küll ei hakka. Nüüd on ise täpselt samas olukorras, et see mugavus ikka enne kõike. Ja lapsevanemaks saamine hits you differently. Ei, täpselt. No Hendrik, milline ema Maria on? Emotsionaalne. Ma ütleks, et ega Maria saab väga hästi hakkama. Ma arvan, et kui sul on imik, siis on sul vähe võimalusi olla nii-öelda kehv ema. No kindlasti on, aga ma arvan, et seda väga paljud nagu mõistlikud inimesed ei ole. Et ma arvan, et Maria saab väga hästi hakkama sellega, et selles on pigem küsimus, et kuidas ta nagu ise on sellega toime tulnud, et ma pigem vaatan sellest perspektiivist, et väiksel lapsele sa annad talle süüa ja sa teed talle krooksu ja sa kusjutad teda, et siis noh, see on kõik väga hea, et ma arvan, et see eriti alguses on see hea see emaks olemine võibolla see, kuidas ise suudad suhestada selle lapsega, et seda Maria väga hästi teinud ja nagu väga kiiresti need ema instinktid on muidugi tal kogu aeg olnud tugevad, aga nüüd on see hästi tugevasti välja löönd ja olemuselt on ta hästi emalikuks muutunud, mõtlen. Et seda näed ka suhtumisega koera enne vahepeal ka minu suhtes, et on selline evalõvi instinkt on rohkem välja löönud. Ja ma olen väga uhke tulnud, et saab väga hästi hakkama. Mis tundega te teinedest vaatate lapsega tegelemas? Ma mäletan, et algus oli küll nii, et mees võttis lapse sülle pisarad silmas, mees vahetas mähed pisarad silmas, mees vaatas last pisarad silmas. Ja on küll nii, jah. No okei, okay, mul ei ole päris pisarad silmas, ma olen aus. Aga selles mõttes, et ma arvan, et see muutus tegelikult toimus äkki siis, kui Amanda sai 1-6, sest enne seda ma nagu alati kuidagi kartsin või mul tekis mingi mure
millegi pärast ja mitte isegi Hendriku suhtes, sest Hendrik on alati algusest peale väga hästi hakkama saanud lapsega, aga alguses kuidagi, ma ei tea, kas see on äkki ikkagi instinktist tulenev, et nagu ei taha üldse käest ära anda ja siis kui sa annad käest ära, et näiteks Hendrik ütles mulle ka tihti, et ma võtan lapse, et mine maga on ju kas või 20 minutit, aga sa saad korra puhatna. Siis ma terve aega olin seal voodis niimoodi üks silm lahti, kui kuskil nagu üritad vaadata. Kõrv kikkes kogu aeg. Jaa, et kus ta on ja kogu aeg jälgida. Et võibolla alguses oli rohkem seda kuidagi hirmu või kuidagi kaitseinstinkti, aga nüüd on küll niimoodi, et ma olen rahulikult tiimani peal pikali, vaatan, kuidas Hendrik ja Amanda seal ringi müttavad ja üksteisele nalja teevad. Ja siis mul on kogu aeg selline tunne, et ma mõtlen oma peas, et ma nüüd jäädvustan selle pildi endale mällu igaveseks. Ma hästi tihti mõtlen selle peale, et kuidagi nii ilusad hetked on. Aga tõsi, emadus teeb väga emotsionaalseks. No ja tegelikult on ju 2,5 kuud alles meeldas, et öeldakse ju, et 4. trimester, nii et veel häb aega sellega, et hormoonid taastuksid ja nii-öelda normaalseks läheksid. Oh, on väga emotsionaalne, et ta sul seal kodus või? See, mul on juba 9 kuud kogemust alle, et ma olen õppinud rahu tegema sellega, kui Maria muutub emotsionaalseks ja on vaja kellegile arvamust avaldada midagi kohta, mis ei sobi paras jagu ja kahetsusväärselt ma olen ainult täiskastanud inimene tavad, kes seal nagu, kes tema sõnadest aru saab. Ei no, laps on meil imeline, koer on ka üsna tubli, Hendrik on ainuke, kes ette jääb igal pool. Ei, pole midagi hull, ma arvan, et Maria tuleb sellega väga hästi toime, eks see ongi nagu, ma arvan, et see on minu teooria, ma olen see peale nagu mõelnud, et ma ei oska küll hinnata, mis tunnen seda teist või kolmandat last, aga ma olen suhteliselt kindel, et see elumuutuse mõttes on naiste rahval eriti on esimese lapse saamine kõige suurem üleminek, et see on nullist lapsest ühe lapse peale minek, et sul on täiesti pahupidi. Et teine laps on juba ka omamoodi, aga see ei ole nagu nii, see üleminek ei ole nii suur. Eks ma arvan, et sellega toimetul on algus ongi keeruline ja minu meest on Maria sellega väga kiiresti nagu enda peas ära mõttes nende toime tulnud ja selle üle mul on väga hea meel. Kuidas sul sünnitusest taastumine läks? Vist lihtsalt, ma eeldan. Selles mõttes, et eks esimesed 2 nädalat ikka oli keeruline istuda ja pidin hästi kuidagi külja peal olema ja autos sõita oli ebamugav ja no kükitada ei saanud. Meil oli muidu selline olukord, et köhimine. Mul tekis mingi kõha hoog esimest korda peale sünnitust. Kas oli vist siis, kui me koju jõudsime? No sellest oleks võinud mingisuguse naljafilmi teha. Sul tekib köha hoogis, sa pead köha tagasi hoidma, sest et igat poolt on nii valus. Nii valus on köhida. Ja siis ma mäletan, et ma olin seal kuidagi pikali maas ja käpulis. Ma pean ennast selili, et jumala eest kuidagi saaks köhida. Ja no ei ole asendit, kus sa saad köhida. aga see taastumine üldiselt paari nädalaga oli nii, et ma olin juba täitsa liikuv. Nalja ei tohtinud ka teha, sest ja naermine on. Naerda ei saanud, jah. Ja see on topelt naljakas. Ja siis on valus ja siis on selline tunne, kogu aeg on selline tunne, et kohe tuleb pispüksi. Õnneks ei tulnud kordagi, aga kogu aeg on selline tunne, et see on ja. Aga eks see kõik on väga tore ja ilus, see, mida ma mäletan. Aga ma mäletan, et oli ka neid hetki, kus ma tundsin ikkagi ka seda tavalist tunnet, et kas nüüd nii ongi, kas ma ei pesegi enam kunagi juukseid, et kas ma ei hängi selliseks, kas ma käingi elu lõpuni nende mähkudega ise ringi on, mis alguses jalas on. Et eks see enese pilt kuidagi võttis alguses natukene nõrgaks võibolla, et peeglisse vaadates ja üldse enesetunne oli ikkagi kehva ja siis sa oled kogu aeg kas diivanil või voodis selle lapsega ka ja tegibki selline tunne, et see ongi kõik, ma elu nüüd. Ja, elu on läbi, ongi läbi. Ja siis ühel hetkel ma ütlesin Hendrikule, et ma otsusin, et mu elu ongi nüüd läbi. Kõik, ma andsin alla, läbi. Ja peale seda läks palju lihtsamaks. Ja, et sa ei ürita enam kuidagi mõelda, et peaks e-mailid läbi lugema, näiteks. Ja ma mäletan ka, et alguses oli ka see, et kõik ütlesid, et see läheb üle, et sul on praegu imetada valus, aga 3 nädala pärast enam ei ole. Mida sa räägid? Ma ei usu seda. Kuigi sulle räägib seda inimene, kellel on endaleks ju 2 last ees, on ju, et ma ei usu, see ei lähe kunagi paremaks. Siis üks päev lihtsalt on nagu parem, siis mingi,
ah, kuuled, et tegelikult läkski paremaks. siis saad aru, et... Ei usu. Sest sulle tundub, et sellel hetkel ainult sinuga, mitte kellelgi raudselt ei ole kunagi nii olnud. Aga see oligi minu jaoks kuidagi see allandmise hetk, et ma mõtlesin, et no mul ei olegi aega päeval tegeleda muud asjadega. Mm-hmm. No siis ei ole, et nii ongi. Sest mina mõtlesin, et tahet, kui ta on beebi, siis nad ju magavad. Nad mm-hmm. ju magavad 20 tundi päevas magavad. Siis ma saan rahulikult arvutis tööd teha, ma saan rahulikult oma, ma ei tea, käin kas või trennis jooknud, mm-hmm. mis iganes on ju... pool kordagi jõudnud. Aga tegelikult see... oleme me ikkagi suht tublid olnud selle kohta, et laps on väike, et me oleme üldiselt väga aktiivsed inimesed ja siis Amanda Mii on pidanud sellega adapteeruma, et mõtled küll, et nii vähe saab teha, aga tegelikult on meil graafik ikkagi suht tihe olnud, kas arutud täna, kui me siin podcastis oleme. Jah, tõsi. Et kindlasti on mõned emad, kes ei tule kolm kuud ja tule kolmust mm-hmm. välja käinud, mis on ka... Mis kuidas see ema ütles, et esimesed kaks kuud vanasti naised seisid toa nurgas või? Ja see oli mingi see 40 päeva nurgavoodis umbes ja siis kõik tehti sinu eest ära, eks ju? Jah, täpselt. Ainuke asi on see, et igasuguste tegevuste juures Hendrik just ütles, kui me siia sõitsime, et sa peaksid juba kirjutama siis, kui sa asju kokku lepid, et me jääme hiljaks. Ei, aga väikeste lasteks on jumala normaalne. Eriti, kui sul on esimene laps ja siis sa ei põhimõtteliselt kunagi tea. Ma ei imestanud, kui sa ütlesid, et te jääte hiljaks. No, ausalt öeldes, et laps ei jäänud hiljaks, me olime lapsega ammu valmis, aga Maria endale silmi pähe tegi. No. Ei ole, ma pean lapse asju kokku põnema, ma pean teda viimase hetkel veel sööta. Vankriga. Head lood on sul. See on okei. Te tegite Miimile suure katsikupeo ka vist. Ma nägin pilte, esimene suur pidu on peetud. Esimene suur video on peetud. See läks kus juures puht praktilisest vajadusest niimoodi, sest et ühel hetkel ma avastasime, et meil on päris palju, noh ütleme, kui me jätame oma vanemad välja, eks ju, siis Miimi vanavanemad, päris palju selliseid lähedasi sugulasi, päris palju lähedasi sõpru, ka natuke kaugemaid sõpru, kes kõik juba kirjutasid, et millal me saame külla tulla ja last näha ja siis ma hakkasin mõtlema, et kui me kõiki neid hakkame ükseval vastu võtma, siis me järgmised 4 kuud võtame iga päev mm-hmm. külalisi vastu. Ja siis me otsutasime, et me teeme kõik koos suure peo. Jumale hea, suvelastel on ikka väga hea, teed kuskil terassil ja mõnus. Jah, täpselt. Meil läks niimoodi ka, et meil oli kõik see babybörni lamamistool, sellele ma võin ka reklaami teha, et täitsa tasuta. See on täiega hea asi. See on tõeline elupääst ja see on selline abimees, mille kodus. Ta on nagu viies pereliige. Selle saab Nord Babyst. aga tõesti see... Ma pean vist Nord Babys jää nüüd sponsoriks küsima. Aga et selles mõttes ta muidugi ei ole seal terved päevad, et me ka, ma tean, me ka hästi, et laps peab olema ka sirge põranda peal, mm-hmm. et õpiks keerama ja see kõik nagu käib asja juurde, aga lihtsalt see, et sa paneta sinna toolis seda näeb, mis sa teed, et sa saad rahulikult süüa teha, mm-hmm. Niimoodi, et lapsel on väga huvitav vaadata. Ja see oli ka asja, mida soovitati kõige rohkem, ütleme, mm-hmm. sõprade ja sugulaste ja kõige poolt, et see babybörni kõik tool on. Ma vist tõesti ei tea ühtegi vanemad, kes oleks öelnud, okei, üht vist olen küll kuulnud, kes ütles, et noh, neile läinud kasutusse, aga seni on küll kõik on, ja. Ma ise olen ka soovitanud lamamistool, noh, ei pea olema konkreetselt see firma, ja, selles mõttes. Aga jah, see oli küll. Ma saavad, et ikka peab. See oli küll tõesti. See oligi spetsiifiliselt, et ma kunagi Instagramis küsisin soovitusi, mm-hmm. see kõik ütlesid, babybörn lamamistool. Et see peab pidi olema just... Meil see ühesõnaga töötab, siis me võtsime sinna katsiku... Sa võidas see 10-15 minutit vaba aega. Mm-hmm. Võtsime selle sinna katsiku peole ka kaasa ja kõik oli nagu Miimil oli tehtud siuk oma väike troon sinna, on ju, et kus ma mõtlesin, et ma ta panen ilusti. Aga siis tütarlaps otsustas, et ta magas terve peo maha ja ta ei maga kunagi mitu tundi. Ma tahtsin küsida, et kas see oli see esimene päev, kus ta 20 tundi magas päevas? See oli tõesti, ta magas kolm tundi. Kolm tundi järjest, niimoodi, et ta oli vahepeal oligi oma siis vanatädi süles, vanaema süles, minu süles ja ta lihtsalt magas. Järelikult tale meeldib pidu. Jah. Ta alustas juba kõhus, vaata, suurt pulmapidu. Aga, ja siis ta magas ja täpselt sel hetkel, kui viimane külaline tuli, või noh, me juba koristasime ja viimane külaline, siis ütles, kuulge, mina ka nüüd lähen, siis ta tegi plaks silmad lahti ja oli väga õnnelik. et sellega läks jah ka hästi. Või äkki teile just ei meeldi pidu, et ta magas. Ah, jah, igav.
ma magan. Nüüd on pidu läbi, nüüd võime uuesti tegutseda. Yeah. No seda on küll vara küsida, aga lõpetuseks ma küsin ikkagi oma lemmikküsimuse värsketelt vanematelt, et millal siis teine laps tuleb? Kus juures see on meil väga tugeva arutelu all, sest et teoreetiliselt ega ta tuleb siis, kui ta tahab tulla. Mm-hmm. Aga, see on väga hea vastus. Aga me oleme mõelnud küll, et ideaalis, kui hakkad mõtlema, et mina kasvasin venna, aga meil on 2 aastat vahet ja nii tore oli kasvada, et tahaks ju ikka, et oleks selline lähedane siis kaaslane terveks eluks lapsel, et saada väikese vahega, aga siis mõtled, et tahaks nagu ka väikesele lapsele rohkem seda, kuidas mõtlen, vanema tähelepanu ja täpselt jagada, et siis võiks natukene suurem vahe olla. Me ei ole veel ära otsustanud. Jah, no eks meil, kui me oleme rääkinud laste saamisest, me oleme rääkinud ka rohkem kui 2 lapse saamisest, et seal tuleb juba see mängu, et kuidas sa... Et kas saada, ütleme, 3. laps, et kui me räägime juba 3. lapsest, et saada siis, kui sul on suurem laps, on selline hoiuvõimeline juba, aga siis see venitab edasi selle perioodi, kus sul on lapsed kodus, on venitab hästi pikaks. Aga me oleme teoorias oleme tugevad. Me arvestame teoorias. Plaanis on, aga... Elu ikka teeb oma korrektuuri. Plaanis on ühesõnaga, aga kalendrisse märget ei ole pannud, et... Meil ei ole. Hendrik ja Maria, aitäh teile, et te jälle tulite. Amanda Mi suurepärane külaline, põhimõtteliselt terve aja magas maha, nii et väga hästi said hakkama. Aitäh kuulemast ja aitäh teile. Aitäh. Aitäh. Kuula beebipalaviku üle nädala neljapäeviti Spotifyst, iTunesist või kust iganest oma podcastid leiad.